Dzisiaj wielki powrót po 1,5 roku. Bardzo lubiane przeze mnie miejsca, gdzie trzeba patrzeć pod nóżki. To są na przykład takie dziurki. Muszę sobie przypomnieć, gdzie było wejście na górę, bo od tego chciałabym właśnie zacząć. Jak widzicie, dzisiaj będziemy w silosach i były to silosy zbożowe. Jest to także miejsce, w którym było przynajmniej sporo bardzo fajnego graffiti. I cóż, no i właściwie chciałabym sprawdzić, czy może coś przybyło, coś ubyło. No i gdzie były te schody? To jest najważniejsze pytanie. Co ciekawe, mimo znacznej dewastacji budynków, to część jest nadal użytkowana. Tutaj właśnie widzicie, że nawet jeszcze pracuje jakaś maszyna i jest czujka. O! No a ja idę sobie właśnie tutaj. Takie graffiti to nie jest takie, jakie miałam na myśli, ale pokażę Wam później, że tu też potrafią być ładne naprawdę malunki. I powiem Wam, że ostatnio, kiedy tu szłam, właśnie te 1,5 roku temu, to ta wysokość schodów już robiła na mnie wrażenie i chyba się trochę znieczuliłam, bo dzisiaj się tutaj czuję po prostu dużo pewniej. Słuchajcie, no to nie jest jeszcze sam dach. Prawdę mówiąc, nie pamiętam, czy tam wyżej coś było, czy to nie było po prostu ślepe przejście. No, dzisiaj akurat w przeciwieństwie do poprzedniej wizyty jest mgliście. Wtedy było piękne lato. Spad tutaj jest niestety bardzo, bardzo wysoki. No więc co? Trochę mam dzisiaj złe cardio. Obudziłam się chora, więc czas na drugie śniadanie. Jest tu pięknie. Jest taki spokój. Kanapka z plastrem wegańskim, sojowym, z masełkiem z awokado. Bardzo polecam. Dobra, pojedzone. Widoki z góry pokontemplowane. Cała ta hala wygląda wzdłuż dokładnie tak samo, więc nie będę Was zamęczać identycznymi ujęciami. No i powoli czas na dół. Tutaj tylko takie urokliwe graffiti, które podczas mojej ostatniej wizyty było zdecydowanie w lepszym stanie. Słuchajcie, jeszcze jakieś piwniczenie sobie zobaczę. Nie wiem, czy ostatnio tutaj byłam. Całkiem możliwe, że nie. Widzicie jakieś przejście. Tam nic. A tu jest tak... O, fajnie, że Wam to pokazuję. Tu jest ujście tych silosów. Taka niebywała akustyka, że mimo, że oni teraz idą na górę, to doskonale ich tutaj słychać. I zresztą jak ja byłam na górze, myślałam, że oni zaraz za mną przyjdą, bo też ich było tak doskonale słychać. A o kim mówię? Słuchajcie, dzisiaj przyjechałam wraz z Dark Exploration, stacją Opuszczone i Urbex Niezapomniane i może w końcu uda mi się jakoś wspólnie tutaj się odnaleźć z nimi, bo oczywiście cały czas chodzę jak kot. Jeżeli miałabym wskazać jeden z takich moich ulubionych widoków na mapie Polski, to byłby to właśnie ten widok. Weźcie co chcecie.
Całkiem zielono jest jak na styczeń. Wołają mnie jeszcze na górę. Także dzisiejsze cardio będzie zdecydowanie zrobione. No jest świetne uczucie. Przejście na dach tych silosów. Ciekawe, ile ton zboża mieściły i jakie funkcje spełniały te poszczególne budynki. Bo dzisiaj zostały z nich tylko łupki. Chociaż trzeba przyznać, że bardzo urokliwe. Głównie właśnie te dwa budynki zostały. O ile pamiętam, to dotarcie do tych mniejszych nie za bardzo miało sens. Chociaż jest tam jedno graffiti, które mnie dosyć kusi. Z plecakiem się tu bardzo niewygodnie idzie. Tyle wam powiem. No i przynajmniej mam pewność, że teoria co do rewizyt się sprawdza, ponieważ ostatnio tutaj na pewno nie wyszłam. O, jest tutaj całkiem urokliwe graffiti. Tak, mówiłam, graffiti to jest taki mój główny, można powiedzieć, może nie cel tego miejsca, może jakiś fetysz tutaj. Nie wiem, czy to tak można nazwać. Najwyżej się wyśmieję, jak będę edytować nagranie. Nagroda Darwina. Nie no, to tam jest nic. Taki sidestep po prostu. Wracam wreszcie do ekipy. Kolejna różnica w stosunku do ubiegłej wizyty, ponieważ ostatnio zdarzyło mi się tutaj, kolokwialnie mówiąc, pocałować klamkę. No a dzisiaj, jak widać, nastroje są weselsze, jeżeli mogę to tak nazwać. No i tak to wygląda. Tu chyba kiedyś była maszynownia windy, ale no zdołało jej się rozpróć. No ale tutaj przynajmniej coś zostało. Cokolwiek to jest tak naprawdę. No. A tam sobie jadłam kanapkę. Ale cudo, bo z tej strony słoneczko ładnie pada. No i mamy drugi budynek, ten, o którym mówiłam, że jest w nieco gorszym stanie w kwestii podłoża. Natomiast jest zdecydowanie bardziej kolorowy. I tutaj mamy mój ulubiony rysunek. Z tych osób, które się tutaj podpisały, co najmniej jedną znam, bo jest artystką, tatuatorką. Więc być może któreś z tych dzieł to jej. O, i dokładnie właśnie ten to jest mój ulubiony. Tak jak wspominałam, ten budynek jest dużo bardziej dziurawy i ma dwie klatki schodowe. I tu też kiedyś była winda. No i z tego co pamiętam, to jedna z tych klatek schodowych była jakoś zasypana, czy coś takiego. O, gruz skład właśnie. Ale no, zobaczę jeszcze. Obciążenie stropu tony na metr kwadratowy. Także spokojnie, raczej nie przekroczę. Okej, no tutaj... Pamiętam to? Czy nie pamiętam? To był ten budynek, czy to jest ten budynek, w którym były graffiti takich oczu przepięknych. Więc idę tych oczu szukać. Tutaj mi się bardzo podoba to geometryczne graffiti. I trochę już jestem zaniepokojona, ponieważ jeszcze nie znalazłam tych oczu namalowanych w różnych pozycjach i później jak się szło szlakiem tych oczu, to one tak jakby patrzyły na siebie nawzajem. I jestem przekonana, że to było w tym budynku. Zrobimy po prostu przegląd zdjęć tych graffiti, bo po co mam was męczyć zdjęciami gruzu.
ostatnie gruzy na pożegnanie i jakieś graffiti, do którego teraz to już naprawdę nie wiem jak dojść. No i koniec, do domu. Ciekawe kiedy trzecia wizyta tutaj.